Haia, ni ydw i, a chroeso i'n gegin i. Mae'r tywydd yn braf a'r haul yn tywynnu, felly dwi'n mynd i wneud Tarten Haf. Dyma'r cynhwysion dwi'n mynd i ddefnyddio i wneud y Tarten Haf. Crwst pwff, caws meddal, mefus, mintys, lemwn, ac i orffen hadau pomgranad a Mae'r. Y cam cyntaf fydd i dorri'r mintys. Dwi'n torri hwn yn fan iawn. Ychwanegu'r mintys i'r caws meddal a chymysgu. Ychwanegu sydd lemwn a chymysgu. Dwi wrth fy modd gyda lemwn. Rolio'r crwst pwff yn wastad, yn fflat. Dwi'n barod nawr i roi'r cymysgedd caws meddal dros y crwst. Nawr, torri'r mefus a rhoi nhw ar y crwst. Mae hwn yn edrych yn hyfryd yn barod. Nawr, mewn i'r ffwrn am ryw 20 munud. Ac i orffen, ychydig o hadau pomgranad a Mae'r. Amser bita. Ni'n gallu blasu pob peth. O'r mefus, i'r mintys, i'r Mae'r. Mae hwn yn blasu'n hyfryd. Mae jyst yn gweithio.